Koorilaartaria, uagut kalaallit sooq pinerpoq, kulturiisassuaq tapersersorpiarneq ajoripput. Sooruna. Soorlu ilaannikkut ila peqartaraluarpoq. Torrattukuluunniit sanasinnaasartut assigiinngitsunik soorlu TV-serie imaluunniit, tassami TV-showit imaluunniit arlallit, oh my god, sila ajungaarami. Imarmik qanoq isikkoqarpa? Fokusilaariarlunga. Taamatut misilinniartigu. Sumummaa killippugut. Kulturi. Tassa taanna tapersersorneqarnerusariaqaraluarpoq nunatsinni kulturi. Ila torrattorpassuarnik sanasaraluarpugut. Taavalu ila kulturi tassa Kalaallit Nunaata tarninga, Kalaallit Nunaat uummataa, Kalaallit Nunaat uummartitsisartoq, tassa energiimik tunisisartoq ila taanna kulturi. Pingaaruteqarnerujussuuvoq inuit sianigisaaninngaanniit. Tassa sianigisaaninngaanniit qanoq taasavara. Inuit nalugaat qanoq pingaaruteqartiginersoq. Soorlu torrattukuluunniit TV-showini peqarnikuugaluarpara, aamma ila soorlu sananikuugaluarpugut uagut Marki isiginnaarasuartaa taava Markikkullu. Nuannarineqalaartorujussuanngornikuugaluarpoq taamanikkut. Taava kisianni akissaarunneqarpoq. Taava unittariaqarluni. Uagut ingerlatiinnarusunnikuugaluarparput. Marki isiginnaarasuartaa taanna episode 6-imut tikilluaritsi. Juullerpaluppugut. Taava allamik aamma sananikuugaluarpugut, misigisat taamatut ateqannguatsiarpoq. Aallakaatitaq Ghost Huntersiusassuaq kalaallisut. Kalaallit aliortugassarsiortut misissuillutik aliortortartumik. Aallakaatitaq tassa sananikuugaluarparput misilinniarlugu. Kisianni aallakaatinneqarnikuunngisaannarpoq tassa akissaqartinneqarunannginnami. Tassa taanna ila. Kisiannili iluamik akinik eqqartuinikuunatta taamanikkut. Tarnit anersaallu upperisinnaavakka. Meeraallunga oqimangernikuuvunga. Kisiannili taamanili assingusumik misigisaqarnikuunanga. Uppernarserusullugit misigisaqarusullugalu sammivakka. Nalunnginnakku nassuiarsinnaanngisatsinnik pisoqartarpoq. Aliortukkat upperalugillu upperinngilakka. Ulloqartarpunga uppererujullugit. Taama ulloqartarpunga upperinngissuarlugit. Ersiorneq nuannarisarigakku taavalu nammineq misigisaqarnikuunnginnama ilaavunga. Aliortukkat anersaallu upperinngilakka. Kisianni pissangannartunik misigisaqarniarlunga ilaavunga. Imaassinnaagummi nassuerneqarsinnaanngitsunik misigisaqariasaartugut. Tassa tamakkua ilaa soorlu tapersersuinerusoqartuuppat arlaanninngaanniit, taava immaqa tamakkua tassa sananeqarsinnaassagaluarput. Ima soorlu KNR pisuunngilaq, KNR-ikkut aamma aningaasassaalerigami. Tassa soorlu KNR-miut aamma ikippallaarujussuarami sulisuut taakani, taamaakkami aamma kukkullattaartorujussuusarput. Ila Danmarkimi DR-imi eqqarsaatigiinnarlugu, DR-imi sulisut 3000 missaaniipput. KNR-imi 50. Ila. Taava soorunalimi KNR-imi kukkujuassapput, ila specialisererneq ajoramik områdeminut. Soorlu KNR-imi sulisut imaattariaqarput assigiinngitsorpassuarujussuit suliassat ilisimasaqariaqarpaat annikitsuaqqat taavalu pisseqattaaginnaavillutik områdeni tassani. Taamaakkami kukkusarput KNR-imiut. Ajorisariaqanngilarput, sukataartukassaapput, nallinnaqaat, nallinnanngillat kisianni ila sukataartukassaapput. Kukkunaveersaarniartartorujussuupput. Soorlu, qanormaasaqarpa? Unnugiaq. Unnugiaq suliarisaqattaarneqalermat taava ilisimallualerpaat KNR-imiut qanoq suliarissanerlugu. Taava kukkorpiassaarlutik naggataavani. Tassa taanna ila specialisererfigigamikkit. Taamatut sulisoqarsinnaagaluarpoq soorlu KNR aamma tapersersorneqarnerusuuguni. Taamaattumik eqqarsaatigilaarsigit tapersersuinerusoqartuuppat ila aningaasatigut, innuttaasutigut, sulisutigut, tamakku tamaasa filmit, TV-t, assigiinngitsut suli torrannerusinnaagaluarput nunatsinni. Kisianni tassa taanna tapersersorneqannginnami inuit isumaqarput, inuit ikittuaqqat inissikkutsigit tassunga tassa ajunngilaq. Taava sananeqassapput. Taava sananeqarpata, taava torrappallaanngikkuni inuit oqassapput: Aa, sooruna taama issangatigisuni sanasusi? Sooruna merujuuginnaavillutik maalaaginnaavillutik, ila sukataartukassaallutik sanagaat taakku aallakaatitat. Soorunami ikittunnguugamik torrattorujorujorujussuarmik sanasinnaanngilaq, naammaginaannartumik sanasinnaavaat. Taanna aamma eqqarsaatigilaartariaqarparput. Taava aamma Oh. Coffee. Immaqami. Immaqami kaffisilaaraani. Skummitaa mama. Skummitaa mama. Pulver ila oqummersisoorpugut. Mamartukasiivoq. Kissaamersuasik. Ilaalaani ila. Nå, kisianni. Sumuttuuna. Sunamaana eqqartorippoq. Kaffi nangissaarniinaq. Nå ja. Immaqa uunga saariaritta. Aamma torrassinnaassagaluaqaaq, vloggiliortartut kalaallit immaqa amerlanerulertuuppata. Taamaattumik arlaannik oqaasissaqarussi, oqaluttuassaqarussi sunannguarluunniit, tassa isumaqarussi inuunersoq pissanganartoq imaluunniit arlaannik. Uanga taamaammat tassa isumaqarama inuuniit pissanganalaartartukasiusoq ilaannikkut filmiliortaratta, nipilersoriartaratta assigiinngitsullu tamakkua. Taava imatut imminut nittarsarnianngikkaluarpunga kisianni tassa isumaqarama takutikkusukkaluarlugu suliakka nuannarigakkit taavalu isumaqarama pissanganartut. Ingammik nipilersoriaqattaartarnerput. Arlaannik pulaaraangama soorlu raatiumut imaluunniit suliaqaraangama assigiinngitsunik tamakkua tassa pissanganartarmata taava isumaqarlunga pissanganarsinnaasut inunnut takutissallugit. Taamaattumillu aamma vloggiliortalerusukkuit ajornanngilaq qanorluarluunniit aallartissinnaavutit. Vloggiliorneq tassa aallartiinnassuutit, imminut ajoralutit tassa aallartiinnarlutit, taava tassa vloggiliortalerlutit. Soorlu aana. Ajornanngitsoq aallartissutigineqarsinnaavoq. Una atortarpara imaattoraangama. Nassataqarpiarnianngikkaangama. Taava takusinnaavarsi una håndtagiarannguaq pisiarinikuuara. Linkimik ikkussiumaarpunga una vloggi ataatungaani sumi pisiarineqarsinnaanersoq. Taavalu mikrofonitaa Røde imaattukasik. Una nammineq sananikuuara, mikrofon allat imaattuat kiperiarlugu liimiinnarlugu. Taava aajuna Røde mikrofon. Imaattukasik mobilimik ikkuttagaq. Tassa uku akisuallaanngillat, soorlu mobiiliga atuinnarpara, nammineq mobiiliga. Taava tassa håndtagikasik taanna aappaagunga ikkukkakku atortunga. Tassa tassunga taakkununnga pisiarisariaannaapput, taakku akikitsunnguupput, taava taanna atoqqaarneqarsinnaavoq. Taava taassuma kingorna alliartuaartinneqarsinnaapput taakku vloggerutissat nammineq tassa arlaannik soqutiginnikkiartuaalerlutit immaqa malunnarsissooq pitsaanerusumik atortoqarusulissallutit vloggiliornissamut. Tassa taamaasiortoqarsinnaavoq taamaasilluni. Taava nalinginnaasumik vloggerutigisartagara aana takussavarsi. Massakkut nuuppunga, tassa aajuna tassa assiliiviga Sony 65, Sony A65 taamaattoqarpoq, taavalu Lens Hopper mikrofoneq. Iluarisorujussuakka taanna mikrofoneq. Kisianni anorlertumik iluarpallaaq. Uuminalaarpoq taanna vloggini ilaanni malunnartarpoq. Taavalu una Sirui håndtagikasik taannalu. Taakku tassa atortarpakka. Kisianni tassami sivitsoraangami oqimaallilaartarpoq. Oqimaalaartukasinngortarpoq. Taava ilaanni pausilaartarpunga. Kisianni tassa taakku vloggerutigisartakkakka. Taava peqarluaraanni filmiliitivik aamma atorneqarsinnaavoq, kvalitetigissorujussuusarput. Kisianni aamma akisuukuluupput. Filmiliitivik uanga aana ataaseq. Kisianni oqimaannermik taamaammat atorneq ajorpara vloggimi. Kisianni takutilaarsinnaavara. Aajuna qanoq isikkoqassagaluarpoq, imatut isikkoqassagaluarpoq vloggerutiginiarukku. Kusanartorujussuarmik assitaqarpoq, soorlu filmiorpasittorujussuuvoq takussavarsi. Aqukkumina. Aami artorsartupilussuunga. Siittuinnanngorlunga aajuna. Assaga immaqa takusinnaavarsi oqimaangaarmat. Immaqa nukittoorujussuanngussagaluarpunga. Kisianni tassa taamatut vloggersinnaassagaluarpunga, aamma aamma takusinnaavarsi baggrundiga kusanartorujussuuvoq. Aajuna. Kusanartorujussuuvoq baggrundiga. Filmerpalaartupilussuuvoq. Immaqa takulaarsinnaavarsi assitaa qanoq kusanartiginersoq. Takusinnaavarsi kusanartorujussuusoq assitaa. Taavalu suliareqqinnerani tassa soorlu assit qalipaataa suliareqqissinnaavakka kingorna. kusanartukuluunngortillugu, suli kusanarnerutilerlugu. Linsigissaartukuluullutillu tamakku tamaasa ila. Tassa. Imatut soorlu takutissinnaavara. Igalaassaava. Haam, ila assikusaana. Ila, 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 ila assikusaana. Kisianni tassa manualimik taanna suliarineqartarpoq. Nå, takutipallalaaginnarniarlugit tassa taakku vloggeriaasat assigiinngitsut atorneqarsinnaapput, soqutaanngilaq assiliivitit qanoq ikkaluarpata, kusananngikkaluarpataluunniit, torrattumik oqaluttuamik tassa sanasinnaaguit tassa naamappoq. Vloggiliorsinnaavutit. Eqqarsaatersuut aamma eqqarsaatigilaarnikuusaat qanoq torrakkaluaq imaattoqartuuguni. Soorlu onlinemik kalaallit TV-kanaliat, filmiliortartut, TV-liortartut kanaliat. Misissukannipajaarnikuugaluarpara. Taava apeqqutigerusullugu isiginnaartunut ilissi kommentarini allanniarisi. Soqutigissagaluarpisiuk soorlu taamaattumik kanaleqalertuuppat, immaqa siullermik tallimat inuit filmiliortartut, TV-liortartut tallimat tassani piginnit taava subscriberlusi. Immaqa akiliillusi 20, 30 kroner qaammammut. Tamannamik ilissi soqutigissagaluarpisiuk kalaallit? Akilaarisi kommentarini ataani. Taavalu subscribersimanngikkussi aamma subscriberniaritsi. Subscribe tuuginnassavassi taavalu imaattukasik, klokkiisakasik aamma toorussiuk, uploaderigaangama taava imaattoq beskedinnittassaasi taanna toorsimagassiuk. Aamma eqqaamallugu Dino aamma subscriberfiginiarsiuk, Dino ila imaattoq hackertinnikuugami subscriberippassuarnik annaanikuugamigit. Tassa Dino soo 13-imiippoq tassani subscriberiartuinnassavarsi. Taavalu qujanaq isiginnaarassi. Peace.